Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы иалыршоуп ачымазцәа аамҭакала акислород рзынашьҭра. Уи аиҿкааразы иахәҭаз ахарџь ахахьы иагеит Аҟәа ақалақь ахадара. Араҟа есыҽны дарбан чымазаҩзаалак иԥсы аиқәырхара иазықәԥоит аҳақьымцәа. Ҳҭыхратә гәыԥ азона ҟаԥшь иаҭааны рыблала ирбеит ахәышәтәырҭа аҩныҵҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ҳазну аамҭазы аковид чымазара зыхьуа 36-ҩык шьҭоуп, ҩыџьа ачымазара злаҽны иҟоу ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ азона ҟаԥшь аҩналара аҽазнархиеит, амедицинатә персонал иҷыдоу ахыхьчагатә маҭәа ҳшәырҵеит, аиаша ҳҳәозар, ҳаиларҳәоны ҵаҟа аԥхӡы ҳалҵхьан. Уажәы шәара ишыжәбо еиԥш, ҳара ҳаҩналоит азона ҟаԥшь, ахәышәтәырҭа аҳақьым Ҭадеи сареи. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла ара ишьҭоуп згәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩу реиԥш, хар змамкәа зхы збогьы. Цицина Цнариаԥҳа хымшуп дышьҭарҵеижьҭеи, лҿакуп акислород. Уи аԥхьа 10 мш аҩны лҽылхәышәтәуан, арахь сааргеижьҭеи сеиӷьуп, аҳақьымцәа аџьабаа ҳадырбалоит, лҳәеит аԥҳәыс. Идышьа днеит анҵаҩы сусқәа, избоит шәыкрахеит, бзиа шәыжәбо, анагӡара анцәа ишәиҭааит. Ара сахьааиз зегь рыла шәнапы сықәыргыланы сыжәбеит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит сара. Ачымазара зыхьуа авирус ахьыркуа аҳәара уадаҩуп, аха аӡәгьы изимаӡаӡам ҳауаажәлар еиҳараҩык иалагало аԥкрақәа ишрықәымныҟәо. Зехьынџьара сныҟәон. Аԥсқәа рахь сныҟәон. Иара абжьы гозеи абри, абарҭ ирҳәо, абри аврачцәа иаарҳәо саныҟоуҵа, узусҭазаалакгьы аӡәгьы уԥшӡом, егьуҳәаӡом. Сымара сыхьуан, абас сыхлахазгьы аагьежьуама сҳәо убас иҟан, аха урҭқәа зегьы-зегьы ыҟами иалгеит. Ахәшәқәа иахьа абраҟа срыкәыхшоуп урҭ ахәыҷқәа аӡӷабцәа, абраҟа аус зуа зегьы. Сааҭ бжак џьара итәаны избаӡом. Ииуеит, ииуеит, крышәҭахума, ишәҭахузеи? Ари, ани, ари, ани, ари. Абарҭ рызқьы ааӡаны иахьҳамоу адунеи аҟны иаҳҭахуи ҳара? Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы аҳақьымцәа аус руеит есыҽны хҩык, ашьыжь инаркны хәлаанӡа, асабшеи мҽышеи аламҵакәа. Аха згәабзиара аҭагылазаашьа уадаҩу ахәышәтәырҭа ианҭашәалак, дара аԥсшьара мшқәа рзгьы аус руеит. Ҩыџьа аҷаԥшьаҩцәа иааиԥмырҟьаӡакәа уахгьы-ҽынгьы иҟоуп. Иахьазы ахәышәтәырҭаҿы иҟалеит узыргәырӷьаша ахҭыс. Иахьа Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы иқәгылоуп ҩ-палатак рҿы иаку акислород система. Ари ааҩык ачымазаҩцәа ирызхоит. Ачымазаҩцәа фымцала ироуз акислород 5 литрак, 10 литрак рҿынӡа акәын, уажәы ахархәара зауз системала зныкала 15 литра акислород нанашьҭуеит. Абри ижәбо амругәа афымца аҟынтә ироуз акислород акәын. Иахьа Аҟәатәи ахәышәтәырҭаҿы имҩаԥгоуп абри аҩыза иаку акислород система. Аригьы ҳауа ҟазҵо аппаратқәа роуп, аха урҭ хәыҷык алашара ианҭало, алашара аныбзиам, ибзианы аус руӡом. Абри 5 литрак еиҳаны иоунашьҭӡом аҳауа. Анҭ ҳа иаҳзыкнаҳақәо, нас иаҳҵаз, уажәы иаҳгаз, уи 15 литра еиҳаны иунаҭоит акислород ацқьа. Арҭ, нас, алашара анҭало, ианыбзиам, еирқь агәаҟрыла аус руеит, ирызхаӡом ачымазцәа абри шаҟа ҭыҵуа. Уи, нас, агенератор ҳамоуп, алашара андырцәалак, усҟан иаҳа еиӷьны аус руеит, аха агенератор, нас, 2-3 сааҭ роуп, нас алашара анҳарҭалак, афазақәа маҷуп, анапряжение маҷуп азыҳәан, ибзианы аус руӡом. Арҭ апалатақәа рҿы ишьҭоу зегьы ргәабзиара уашәшәыроуп, рҭагылазаашьа злаҟоу ала, ҿыцха ииазароуп акислород рҿакны. Аҳақьымцәа зегьы апандемиа иалагеижьҭеи рус ҩнапыкла инарыгӡоит, ишҭаацәароугьы ахшара шрымоугьы руалԥшьа анагӡара иаҿуп. Ҳара аусурахь ҳаауеит есыҽны, асааҭ 9 рзы ҳаауеит. Нас асааҭ 4 рҟынӡа аус ҳуеит. Ус иаҭаххозаргьы ҳаанхоит. Асабша мҽышагьы аҭахны ҳаауеит аусурахь. Зегь реиҳа ишәцәыцәгьоу иарбану абраҟа аусураҿы? Аусураҿы зегьы цәгьоуп. Абри акостиумқәа ҳшәу хәыҷык иуадаҩуп. Асҭамыр Гәниа иажәақәа рыла, ахәышәтәырҭаҿы ареанимациа ахьыҟам иахҟьаны иҟалалоит ачымазаҩцәа Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭахь ианиагатәхо. Реанимациа ҳамаӡам ҳара, абри аппарат ИВЛ ҳәа иҟоу, уажә иҟаҳҵоит, мчыбжьык аҟара аанхеит, иаҳзааираны иҟоуп. Ҩба роуп иаҳзааиуагьы, нас ҩыџьа ачымазцәа рзыҳәан уи ҟаҳҵоит. Ари ачымазаҩ зынӡак данеиҭашәалак, ихала аҳауа анизымго, нас абни аппарат СИПАП ҳәа иҟоу иҿакны, аппарат ала иҳауа иго, убыс убри аҩыза зыхьуа, Нас мчыбжьык ахь знык аҟара ачымазцәа Гәдоуҭа ианиаҳго. Аҟәатәи ақалақь инфекциатә хәышәтәырҭа ҳаамҭазы ҩ-зонак рыла ишьақәгылоуп. Ковид ҳәа арахь ианиарга, араҵәҟьа актәи аихагыла аҟны азона ҟаԥшь ҳәа иҟан, нас абри ковид зыхьуа ахьышьҭоу убри ҟаҳҵеит, ахы инаркны аҵыхәаҟынӡа. Аҩбатәи аетаж, уа азона еиҵәа ҳәа иҟан, нас уа аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, абарҭ асотрудникцәа зегьы хазы ҽа ҩналарҭак ала иҩналаны, нас рҽанырыӡәӡәалак ашьҭахь, рҽанырыԥсахлак ашьҭахь уахь иҩналаны рыԥсы ршьон. Иаҭаххаргьы, нас, аҩбатәи аихагыла аҟынгьы абжа еиҟәшаны, нас, хәыҷык иаҳцәыцәгьахоит, избан акәзар, уиаҟара асотрудникцәагь ҳазхаӡом, аха зынӡаск уаҳа ԥсыхәа амоур, уагь абжа еиҟәшаны, уагь азона ҟаԥшь алаҳхуеит абжа. Ишыжәбо еиԥш, аҳақьым хада ҳаиҿцәажәара изыхмыркәшеит, акислород зҿакыз ачымазаҩцәа руаӡәк деицәахан, уахь дыҩналар акәхеит. Аиаша шәаҳҳәап, ҳарҭ акоридор аҿы ҳаҟанаҵы акырӡа иҳамхацәгьахеит уи аԥҳәыс акы лмыхьындаз ҳәа. Сааҭ бжак инарзынаԥшуа илҿын, анаҩс илырҭаз ацхыраара иабзоураны лыԥсы еиқәхеит, аха Асҭамыр Гәниа уаҳа ҳиҿцәажәартә аҭагылазаашьа ҳмоуит. Анаҩсан излеилаҳкааз ала, ари аԥҳәыс ашьақар чымазара лымоуп. 10 мш аҩны лхала лҽылхәышәтәуан. Лгәабзиара шеицәахоз анырба ауп лҭынхацәа ахәышәтәырҭахь данаарга. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, игәы ианны ачымазаҩцәа анааргалак, иҟалалоит рыхәышәтәра анрылымшо, уи иахҟьаны ари аамҭа иалагӡаны ҩыџьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа аус ҳуеит ахәышәтәырҭаҿы, ҳдәылҵит аҩныҵырҭа ҷыдала. Азона ҟаԥшь аҟнытә абрахь алоуп амедицинатә персонал шдәылҵуа, анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ адезинфекциа иахыжьын. Исшәыз ахыхьчагатә маҭәа анысшәысх ашьҭахь игәасҭеит снапқәа ӡыфаны ишыҟаз. Ари ҩ-сааҭк рыла. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа русушьа схаҿы агара сцәыуадаҩхеит абри ашьҭахь. Аха убри аан схаҿы иааит даҽакы. Абарҭқәа зегьы ирзымхәыцкәа, иалагало аԥкрақәа хьаас измам ауаа ҳҭагылазаашьа ахьынӡадыруадаҩуа. Дениза Гергиаԥҳа, Зора Бигәаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Илахьеиқәҵагоу ажәабжь. 68 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар рартист Вахтанг Возба. Абаҩхатәра ҷыда злаз, еицырдыруаз акәашаҩ аҳәынҭқарратә жәлар рыкәашаратә ансамбль «Шьараҭын» аҿы ахкы наигӡон. Иара ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума» асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟан. Вахтанг Возба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Вахтанг Иосиф-иԥа жәлар рыбзиабара даԥсахахьан. Асценахь ицәырҵра ахәаԥшцәа рзы акыр игәышьҭыхган. Ҳкультура аӡыргареи ҳаԥсуа кәашара аларҵәареи рҿы илагала даара идууп. Аӡәырҩы бзиа еицырбахьан иара инаигӡоз акәашарақәа. Ҳаԥсуа милаҭтә культуразы ицәыӡ дууп Вахтанг Возба иԥсҭазаара иалҵра. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭ ахәыҷқәа абра асценаҿ игылоу иахьа иаҳзыкәашаз. Иҭабуп даараӡа. Абра акраҳалшазар ижәбоит, аха аԥсуа икәашареи ишәаҳәареи дунеихаан иӡӡом. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа абжьаратә занааҭтәи ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа русура аанкылареи ашколқәеи аколлеџьқәеи рҟны аҵаратә процесс амҩаԥгара аформа ашьақәыргылареи рзы адҵа ҟаҵара инапы аҵаиҩит. Аԥсны аҳәынҭқарра ауааԥсыра акоронавирус инфекциа COVID-19 ацәыхьчара азыҳәан Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада абҵарамза азы иҟаиҵаз адҵа инақәыршәаны, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адҵа ҟанаҵоит ашколқәеи аколлеџьқәеи рзыҳәаны иахьынӡауала арҵаратә процесс онлайн ала ашьақәыргылара иалагарц азыҳәаны абарҭ ахырхарҭақәа рыла. Уи ишиашоу ицо аефир анаҩсан иҭаҩхо, аҩбатәи уи заа иҭаҩны иҟаҵоу, аха нас асоциалтә каҭақәа рыла аҵаҩцәа рахь ирзышьҭхуа ала, иахԥатәи латәқәратәатәи асистема ала. Еилаҳкаауеит ари усҟак ишымариам, иара арҵаҩцәа рзыҳәангьы, аҵаҩцәа рзыҳәангьы, аха иахьатәи аамҭазы иаҳбоит ҳазҭагылоу, иҵегьы ишьақәгылахьоу аҳәынҭқаррақәа афинанслагьы иаҳа еиӷьу рзыҳәангьы акырӡа иуадаҩуп арҵаратә процесс ашьақәыргылара, аха Иахьынӡалала ҳаилибакааны, абри аҟынгьы аҵаҩцәагьы арҵаҩцәагьы аимадара рыбжьаҵараҟны, иахьынӡаҳалшо ала аус еицуны арҵаратә процесс ацаҳҵап ҳәа агәыӷра аҳарԥшуеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз ақәҵара инақәыршәаны Роман Шьоуа атәыла ахада иусбарҭа аекономикатә ҟәша аиҳабыс дҟаҵоуп. Уаанӡа уи аҭыԥ аҿы иҟаз Александр Гәлиа диагоуп убри аҟәша иаҵанакуа абиуџьеттә сектор аиҳабыс. Атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа имҩаԥигеит раԥхьатәи аусутә гәыԥ аилатәара. Уи иазкын Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара асоциалтәи, аекономикатәи хырхарҭақәа рҿы еицырзеиԥшу азакәантә шьаҭазы ажәалагалақәа рзырхиара. Аилатәара иалахәыз алацәажәеит апрограммаҿы иарбоу апунктқәа рыплан. Аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа анапхгара зиҭо аусутә гәыԥ аилазаараҿы иҟоуп аиустициа аминистр Анри Барцыц, аҳәынҭқарра ахада ицхырааҩ Ринат Карчаа, Жәлар реизара адепутатцәа Асҭамыр Лагәуа, Натали Смырԥҳа, Александр Ҵышәба, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы Давид Сангәлиа, аминистрцәа реилазаара аусбарҭа азинтә еиқәыршәаразы аҟәша аиҳабы Андреи Гәниа. Иҭыҵит 2019 шықәсазтәи ахыԥхьаӡара еихшьааларатә аизга. Иара еиқәыршәан ҳтәыла ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аилак аҿы. Аҭыжьымҭа ианылаз ахырхарҭа ҿыцқәеи аԥхьаҟа иҵегь аус зыдулатәны ирыԥхьаӡои ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ари аизгаҿы иарбоуп Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аазырԥшуа арбагақәа 2019 шықәсази егьырҭ ашықәсқәеи ирҿырԥшны. Аҭыжьымҭаҿы иалагало аҭаӡҩырақәеи адиаграммақәеи иаадырԥшуеит аекономикаҿы иара иааидкыланы ареспубликаҿ еиԥш административтә дгьылҵакырақәа рҿгьы. Аԥсны иҟоу асоциалтә економикатә ҭагылазаашьа азырбо арбагақәа рыла еиҿкаау шәҟәуп. Сынтәа хәыҷык адунеи аҿы иҟоу аҭагылазаашьа, апандемиа ҳәа ачымазара иҟоу, ҳаргьы иҳацрасын, ианаамҭаз иаҳзеизымгаӡеит, аха ҳџьабаа адуп имаҷымкәа, избанзар арбагақәа иҵегь ҿыцны иҳаԥхьаӡеит, иҵегь иацаҳҵақәаз ыҟоуп, ҳахьӡан иҭҳажьит. Сынтәатәи ашәҟәы иара аҭыжьрагьы хәыҷык формала уахьагәылаԥшуагьы, цәа асахьагьы иҳаԥсахит, хәыҷык даҽакала иҵегь ирҽеины улахь иаартә еиԥш иҟаҳҵеит. 2019 шықәсазтәи аизга аԥсахрақәа алагалоуп, урҭ иреиуоуп Аԥсны ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә еилак хаҭалатәи анаплакуаа иаку аҳәынҭқарратә сиарҭа агалара иахьалагаз иабзоураны инарҭбааны иарбоуп ахәбатәи аҟәша арбагақәа. Иалагалоуп иҿыцу аҟәша акурорти атуризми, иара убас адәныҟатәи ахәаахәҭра, атауар еилазаареи атауар гәыԥқәа рыхәҭакқәеи акыр инарҭбааны иарбоуп, уи аҿгьы иаанымгылеит. Аԥра карт ҳәа иҟоуп, ԥаса уи зыҟаӡамызт, иаҳҳәап, афинансқәа рминистр иаҳдырбоз арбагеи, абри Милаҭ банк иаҳдырбоз абри ауалафахәы ҳәа иарбаз, абарҭ еиҿарԥшны ҳахәаԥшуан, заа инарҭбаан, ихарҭәаан еизаҳгаз, убри ацифрақәа ҳарбон, арбагақәа. Аха абас хәба шықәса ҵуеит, абри аԥра карт дәықәлеижьҭеи, убри азы арбагақәа хьысҳахеит. Нас ахарџьқәеи ҳахашәалеи ихарҭәааны ирбаӡамызт. Уажәы сынтәа ианҳау абарҭ арбагақәа хәышықәса раԥхьа инаркны иҟаз, ҿыцны иҳаԥхьаӡеит, ҿыцны иҳарҽеит арбагақәа. Уажәы ахашәалеи ахарџьқәеи ахьарбаз аҭаӡҩырақәагь ҳариашеит. Аизга еиқәыршәоуп ҳтәыла ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аилак аҿы. Иара шьаҭас иамоуп аихшьааларатә ҟәшақәеи адгьылҵакыратәи аилак аҟәшақәеи рыҟны еизго анаплакқәеи аиҿкаарақәеи ауааԥсыреи рырбагақәа, насгьы еилыԥшааны иҭҵаау агәаҭарақәеи азгәаҭақәеи. Иара убасгьы аминистррақәеи егьырҭ аҳәынҭқарратә усҳәарҭақәеи амилаҭтә банки рхыԥхьаӡаратә рбагақәеи реихшьаалақәеи. Аха иҟоуп ахырхарҭақәа еиҳа инарҭбааны зырбагақәа раарԥшра аҭаху. Ақыҭанхамҩатә арбагақәа даара ихьысҳан иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы уажәы инҭырҳәцааны, заҟаҩы ауаа ақыҭа ус рнапы иаку, ҭаацәала заҟаҩы ыҟоу, заҟа жәы, хы, кәты, ла зҳәаз еиԥш ирымоу, иаадрыхыз ашьапы, иаҳҳәап, патрақал рымоу, мандарина рымоу, иҭрыжьыз, уи аҳәара хәыҷык иахьысҳауп уи, избанзар, ақыҭанхамҩатә ҭаҩра ҳзаамҵаӡеит, уажәы аҽазы ааӡара ҳаҿуп, ақыҭанхамҩатә шәҟәқәа ҳәа иҟоуп, ахозяйственный, убырҭ рырбагақәа рыла ма акы ҳарбарц. Адемографиатә статистика, убрагь ахьысҳарақәа ыҟоуп, избанзар, Аԥсны ииуа, абри Урыстәыла ицаны ахшара зауа аҳәса, урҭ ирыхшаз ахәыҷқәа ашәҟәы зегьы иҭагалаӡам, мамзаргьы ианаамҭоугьы иҭаргалаӡам. Иааидкыланы азакәанԥҵаратә ҩаӡараҿы иалагалатәу аиҭакрақәагьы ыҟоуп ҳәа азгәалҭоит Кама Гогиаԥҳа. Ԥшьышықәса, хәышықәсагь ҵхьеит, есышықәса ҳаҿуп абри азгәаҭарақәа ахьаҳҵо, еиҳагоу иҳабзоу. Азакәан, абри астатистика иадҳәало азакәан ҭыжьижьҭеи ижәхьеит, иара иҵегь алагала ҿыцқәа аҭахуп, избанзар аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, абри хаҭалатәи бизнес иаҿу ртәы акагьы анӡам, хаҭалатәи бизнес иаҿу ишәымоу арбагақәа аажәга ҳәа узраҳәаӡом азакәан аҿы ианымҵаӡакәа. Убригьы азакәан аҿы иарбазар ҳҭахуп. Иҵегьы иарбатәқәоу рацәоуп, аха макьана апарламент аҟынӡа имнеиӡац ҳгәаҭарақәа. Аизга ҳтәыла анапхгареи, аиҿкаарақәа рнапхгаҩцәеи, аҭҵааҩцәеи, ахатә усҭкылаҩцәеи, аспирантцәеи, астудентцәеи уҳәа азҿлымҳара змоу зегьы русураҿы рхы иадырхәаларц рылшоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа ирылагеит, урҭ ирылахәуп афицарцәа. Иара убас аҽазыҟаҵарақәа цонаҵы арратә занааҭ рнапахьы иааргароуп арра маҵзура иадрыԥхьалаз аҿаргьы. Аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа шеиҿкаау атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, ԥхынҷкәын 1 инаркны ареспублика арбџьар мчқәа рҿы ихацыркуп аӡынтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Атәылахьчара аминистрра артиллериатә ар ргәыԥ ари амш иазыԥшын рҽазыҟаҵаны. Аҩаша ашьыжь артиллериатә ар ргәыԥ ашҟа дымҩахыҵит атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Иара аруаа ирыдиныҳәалеит аҽазыҟаҵарақәа рылагара амш. Иазгәеиҭеит артиллериатә ар ргәыԥ атәылахьчара аминистрраҿы иреиӷьу архәҭақәа рыгәҭа ишыҟоу, анаҩс архәҭаҿы ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Аӡынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәу афицарцәа рымацара ракәӡам. Ари аамҭа иалагӡаны арратә занааҭ рнапахьы иааргароуп арра маҵзура ашҟа инаргаз аҿар. Ҳаҭыр зқәу аиҳабацәа, ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп абри ҳаԥсҭазаараҿы абас ажәҩан иахьатәи амш азыҳәан жәҩанԥшҩыла изаҳбо еиԥш. Убасгьы исҳәарц исҭахуп жәақәак рыла. Аиҳаб иажәа гәнагозар, лашарбагас иааҵа. Избан акәзар, уара уаасҭа уадаҩра ихаигеит иара. Асапата инҿоу еиԥш инаузамыртәо ашәқәа, цыԥхас цырала иуҭаху аиҳабы иуаҩра. Убасгьы иҭабуп даараӡа ишәасҳәарц сҭахуп, абри иаҳшәырҵаз ҳаԥсҭазаараҿы, иахьатәи аамҭа азыҳәан иаҳдыруа, уи шәара шәымчқәа рылоуп изаҳдыруа. Аҩашаҽны артиллериатә ар ргәыԥ аҿы аруаа рзы имҩаԥган аҽазыҟаҵарақәа, урҭ рызкын еиуеиԥшым атемақәа. Убасгьы анаҩс аруаа идырбан артиллериатә чықәгылақәа ахархәара шырзутәу. Аӡынтәи аамҭа иалагӡаны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа зегьы рҿы имҩаԥгахоит атактикатә ҽазыҟаҵарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд социалтә ҭагылазаашьа ԥсыҽу аҭаацәарақәа анхамҩаҿы рхы иадырхәаша атехника рырҭеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷы рацәа змоу, заагарҭа маҷу, иара убас згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ахьыҟоу аҭаацәарақәа, насгьы ковид-19 иахҟьаны ааха зауз. Социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу ахәыҷқәа змоу аҭаацәарақәа рыцхырааразы апрограмма инақәыршәаны ЮНИСЕФ ахәыҷтәы фонд Аҟәатәи аофис 84 ҭаацәара ацхыраара рырҭеит. Зынӡа иааидкыланы 83 рҿынӡа ақыҭанхамҩа техника ахәԥса 3 миллионк мааҭ артәоит. Уажәы апандемиа иҟоу инадҳәаланы, нас ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ, насгьы Кьаҟьазаа еицымҩаԥырго акциа, афатәуа аҭаацәа аиқәыршәа уигьы мҩаԥыргоит. Иара убас иара афондтәи ауахәама аҭаацәа шықәсык инацны еиқәдыршәон фатәыла, аха хықәкы хадас ҳа ҳсоциалтә маҵзураҿы иқәгылоу аҭаацәа рхала рхы ныҟәыргалт, аӡәы ихырԥшымкәа, аӡәы ианбааигоу ҳәа имыԥшӡакәа рхала рхы иахәарц. Нас иахьатәи имҩаԥысуа акциа техникала еиқәыршәоуп. Уи даараӡа ихәарҭа дууп аҭаацәа рзы. Аҟәа араион иахьаҵанакуа 11 ҭаацәара асиа ианын, Амотоблокқәа, акосилкақәа уҳәа убас иҵегьы, теплицақәа. Уи ахәыҷтәы фонд ЮНИСЕФ иҟаиҵаз ацхыраара иабзоураны иҳауеит иахьа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынҷкәын мза 2 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 4-10, ҽынла 12-17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.